Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Leonardo Jean Paul Rojas Ruiz. Soy estudiante de la UTP y en este caso les vengo a hablar sobre las causas y consecuencias del impacto ambiental en el bosque de Colina Alta. Bueno, tenemos la deforestación, la tala indiscriminada de árboles para la agricultura, ganadería o explotación maderera, la expansión urbana y construcción de caminos. También está el cambio climático, el aumento en las temperaturas y la alteración del régimen de lluvias que afectan la flora y fauna adaptada a los climas específicos. Tenemos también la contaminación, el vertido de desechos sólidos y las aguas residuales, un excesivo de agroquímicos en las zonas agrícolas cercanas, los incendios forestales causados por actividades humanas como las fogatas, la quema de basura o por sequías prolongadas. También tenemos el turismo no regulado. ¿Qué es el turismo no regulado? El tránsito de visitantes sin control ni educación ambiental, causante erosión del suelo. No, causando erosión del suelo. Sí. Basura y disturbios a la fauna. También tenemos la extracción de los recursos minerales. La extracción de recursos minerales como la minería legal o ilegal que destruye hábitats y contamina fuentes de agua. En las consecuencias tenemos la pérdida de biodiversidad, que es la extinción de especies endémicas y flora y fauna. La reducción de la resiliencia ecológica del ecosistema. También y en la erosión del suelo, la pérdida de cobertura vegetal deja el suelo expuesto y vulnerable a la erosión, lo que disminuye su fertilidad y la alteración del ciclo de agua, reduciendo en la capacidad del bosque para captar y regular el agua, lo que puede generar sequías o inundaciones. Eh, Cambio de microclima local: al desaparecer los árboles, cambia la temperatura y la humedad afectando a las especies que habitan allí. La migración forzada de fauna. Los animales deben desplazarse a otros lugares, lo que puede provocar conflictos entre especies o con actividades humanas. Ahí está también la reducción de servicios ecosistemas, la menor captura de carbono, la pérdida de polinización y la disminución de calidad del aire y del agua. Bueno, ha sido un gusto. Gracias por haber escuchado este breve, como se dice, resumen acerca de las causas y consecuencias del impacto ambiental sobre Colina Alta.